Supaya panitia untuk jalan dari depan sana dan dari depan sana. Dulu. Iya. Di satu. Hei, ada apa lu pagi-pagi ketumprang-tumpreng lewat kampung sini? Abang pada kagak tahu juragan saya lagi punya acara. Bang, bila kedatangan Ai dan rombongan kurang berkenan di hati. Assalamualaikum kan enak dengar ya. Bukan lu kedomprang-dompreng udah kayak topeng monyet. Jadi bagaimana, Bang? Bang beli beras ketan di Bayoran. Beras ketan enaknya dibikin tape. Eh, ada apa rame-rame di depan? Eh Bang, rombongan besan baru sampai. Oh, ini tape. Timpalannya uli bikinnya pakai Eh, kalau alu. emang itu rombongan besan baru pada nyampe. Bang, nggak usah pakai lama, Bang, tolong bukain pintu. Lu kata gua di sini jadi security. Buset, Bang Main Andri. buka-buka pintu. Bang. Mentang-mentang di sini pintu air, lu main buka-buka pintu. Lu galak amat, Kalau Bang. udah gua buka ini bakalan banjir. Lah, mau tahu? Mau tahu di sini mau ngapain ya, Bang? Kebun gua masih luas. Pak dulu. Peace. Ya. Ah, masih kamera. Boleh dong, ngasih sedikit. Lu lagi sakit, nggak usah pakai banci-banci kamera. Pura-puranya sehat. Amin. Bang Adrian, kita kemarin udah pada tahu belum ya? Harusnya mah udah ya, benar ya? Tuh Bang, juragan saya pertegas Bang, udah tahu Bang. Tapi kita bertegas aja Bang ya, ada siang, ada malam, ada bulan, pasti ada matahari. Lah kalau gua karena yang Nabila di dalam, kagak bakalan Bang Adrian dan keluarga datang kemarin. Siapa? Oh Nabila, apa? Oh Nabila. Sembarangan kalau ngomong. Bang, Itu udah kali. Masih. Dulu baca namanya siapa? Yang mana berat? Oh, namanya Ambar Ketawang. Ambar ketawa, anak orang ambar Siapa sih ketawa. Bang Adrian Bang namanya? siapa namanya, Bang? Sagina. Eh, kagak sakit. Kagak sakit. Woi, Bila sakit apa benar? Ambar-ambar masa ada ngucap lagi. Ah, Ipin, Ipin. Udah benar kata salah. Siapa? Oh Nabila. Oh Nabila, Iya. juragan saya. Benar. Eh, bilangin sama juragan lu. Kagak salah. Ah, juragan lu beli lemari tapi saya yang rusak.